بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ورضاه وقربه وثوابه. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Majelis Taklim Syamsis Syumus, majelis salawat yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, malam hari ini berkat rahmat, taufik, hidayah serta inayah daripada Allah, kembali kita sama-sama bisa berhadir di majelis ini. Majelis di mana kita memperbanyak mengingat Rasul, mengenalkan diri kita dengan Rasulullah, mengenalkan diri kita dengan salawat, yang tentunya kita berharap mudah-mudahan apa yang kita lakukan sekarang ini nanti akan bermanfaat untuk kita di akhirat nantinya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita bersyukur malam hari ini kembali kita bisa melanjutkan pengajian di mana tentang nasihat agama sampai ke halaman 109. Bersabda Rasulullah, "العلماء ورثة الأنبياء. إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم." Ujar Rasulullah di dalam hadis, artinya para ulama itu adalah warisan para nabi. Sesungguhnya para nabi itu tidak meninggalkan uang ringgit, akan tetapi mereka meninggalkan ilmu. Jadi, jar Rasulullah, pewaris para nabi itu para ulama. Dan para nabi itu tidak meninggalkan duit, mewariskan duit kada. Yang ditinggali sidin adalah ilmu. Jadi, kalau kita handak maambil warisan Nabi, maka kita belajar ilmu, ilmu agama. Sabdanya lagi, "لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها آناء الليل والنهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفق منه آناء الليل وآناء النهار." Artinya, tiada hasad melainkan pada dua perkara. Jadi, kada boleh kita ini dengki lawan orang. Kada boleh kita dengki lah. Dengki ini perasaan kada katuju. Orang dapat nikmat, hati kita kada sanang. Itu ngarannya dengki. Ujar Syekh Umar bin Ahmad Baraja, ujar sidin, ada sebuah ubat mujarab bagi orang nang dengki. Kita ini nang rata-rata kita ini baisi panyakit. Panyakit kita kada kawa diobati kecuali dengan ilmu, khususnya penyakit yang ada di hati kita, napanya parasaan dengki. Napa nang ngaran dengki? Dengki itu kada katuju urang dapat nikmat. Kada sanang, kada sanang. Nah, kada katuju pang bahuman itu nikmat orang tadi kadada, orang tadi kada dapat nikmat. Itu dengki ngarannya. Dan kebanyakan dengki ini adalah seprofesi. Bahasanya badangkian itu, bahualan dalam dengki itu biasanya seprofesi. Seprofesi, petani lawan petani, pegawai lawan pegawai, grup maulid dengan grup maulid. Kada mau grup maulid ini batingkis lawan grup musik. Kada pas. Nah, itu Tuan guru lawan tuan guru. Nah, itu hati-hati. Bila kita hati kita ini kada nyaman melihat orang nang seprofesi lawan kita, nah di situ tuh kita baisi penyakit. Apalagi nang kita lihat ini tak ke atas pada kita umpamanya, lebih daripada kita, uma sarik banar kita ini. Nah, itu kita hati kita itu kada bersih, kada bagus. Bahkan jar Rasulullah, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misla dzarratin hiqd ma'al muslim." Kada masuk surga, ujar Nabi, orang nang di dalam hatinya itu pai ada sedikit kada nyaman lawan orang. Kayapa mun banyak, sedikit aja kada nyaman, kada masuk surga. Sedikit aja dengki lawan orang, kada katuju orang dapat nikmat. Sedikit aja kada masuk surga. Apalagi mun dasar seigian hati isinya kada katuju aja wan orang. Dada nang baiknya orang pandangannya tuh, inya aja nang baik saurangan. Nah, itu tuh hati nang sudah terlalu rusak. Nah, itu harus diobati, dan maobatinya ini kada sekali dua lah. Kita obat zahir aja, mun kita sakit kepala, itu pai kada sekali dua minum obatnya. Apalagi kita penyakit kronis. Kronis itu penyakit nang mendarah, anu apa jar urang? Sulit dah sembuh, mendarah daging sudah. Itu pai harus program mengobatinya. Diprogram 3 bulan. Hanyar ampih daripada TBC paru-paru, 3 bulan pian baobat tarus rutin. Jamnya kada boleh nginum obatnya baaturan. Jaka jam 7, jam 7 tarus. Nah, itu. Nah, sama jua, apalagi maobati zahir, apalagi maobati batin kita. Padahal jar Imam Ghazali, penyakit ini pai, penyakit zahir nang di awak kita ini, mun kita mati, ampih ai. Sakit tuh kada ketemu lagi di akhirat, kada lagi. Nah, orang nang kena penyakit kronis, kena penyakit kanker, tumor, di dunia aja bila inya mati, selesai, di akhirat kada betamuan lagi. Tapi seseorang tadi di saat ditimpa penyakit itu tadi, ka hulu ka hilir mencari obatnya, handak sambuh. Padahal bila inya mati, ampih dah penyakit itu, berpisah selama-lamanya. Tetapi di saat kita mempunyai penyakit hati seperti dangki ini, pai, kada katuju melihat orang dapat nikmat atau orang lebih daripada kita, orang lebih disukai orang daripada, kada katuju kita, itu maobatinya, pai, kada semudah maobati jasad. Bahkan penyakit ini, tatkala kita matilah awal daripada siksaan itu sendiri. Penyakit-penyakit zahir kayak kanker tuh di dunia aja tersiksa kita, sakit, mati ampih dah. Tapi mun kita kada katuju lawan orang, dengki kita lawan orang, kada senang orang dapat nikmat, itu pai di saat kita mati, itulah awal siksa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal iyadzubillah. Mudah-mudahan Allah melindungi kita dari sifat-sifat yang semacam ini. Nah, ujar Syekh Umar bin Ahmad Baraja, ada satu kiat-kiat atau cara-cara menghindarkan kita dari sifat dengki. Artinya sifat dengki ini jangankan sekelas kita orang awam, orang alim, orang arif pun kadang-kadang datangnya. Cuman ada penangkalnya. Antibodinya ada. Di antaranya apa? Ingat, ujar Syekh Umar bin Ahmad Baraja dalam kitab tasawuf, ujar sidin, di saat kita dengki pai lawan orang, kita tuh kada menyakiti orang itu. Kita kada katuju lawan si fulan. Inya dapat nikmat. Hati kita ini sakit hati, inya ini dapat nikmat. Bahuman hatinya, hartanya nang nikmat yang inya dapat tuh hilang. Kita yakini, jar Syekh Umar bin Ahmad Baraja, di saat kita dengki tadi, pai, kada mungkin hilang hartanya tadi. Menyakiti diri banar. Nang rugi kita mun kita dengki itu. Samalaman sakit hati kada kawa guring, mamikirkan urang dapat nikmat, urang nang dapat nikmat maka am taguring luar biasa. Mangaruh sidin saurang nah tumbang tumbalik, tumbang tumbalik, mahadap ka hulu, mahadap ka hilir, kada taguring jua, napa hati asa dikarukut bidawang. Apa? Kada nyaman malihat urang dapat nikmat. Samalaman kada guring, akhirnya naik darah, darah tinggi, kadar gula tinggi, pas stroke. Nah, itu. Naudzubillah deh. Penyakit-penyakit ini jar Imam Ghazali jua salah satu daripada penyakit yang kita dapat ini karena kita mempunyai penyakit batin ini menumbuhkan penyakit zahir. Di saat hati kita ini mempunyai penyakit dengki, itu akan menumbuhkan penyakit zahir. Bisa masuk akal pang lah, mun dengki ini bisa kada guring. Nah, kada guring, akhirnya kapala pusang, macam-macam. Nah, itu. Jadi, bila kita tuh kada nyaman melihat urang lah dapat nikmat, ingat, aku ni dengki, kenapa jangan merubah nasib inya? Malahan menyakiti aku saurang, rugi aku mun aku dengki. Nah, tanamkan dalam diri kita kaya itu. Yang pertama, kita rugi di saat kita dengki, yang rugi kita jua. Dan dengan kedengkian tadi kada bakalan menghilangkan nikmat yang didapat orang lain tadi. Maka kita behimat dengki, pokoknya sampai nang kada keluar rumah terus ampun nang kita, orang dapat nikmat-nikmatnya tadi hilang, kada. Malahan mun Allah muar lawan kita, Allah tambahi lagi, tambah dengki lagi, tambahi Allah Ta'ala, tambah dengki lagi. Nah, itu. Makanya jangan maurusi urang. Lah, hidup ni bila maurusi urang, ha, kada mau nyaman. Nikmat tu itu, jangan malihati nikmat urang, lihati nikmat kita aja. Mau tu kita merasa nikmat. Bila kita malihati nikmat urang, ha, tarus kada tarasa nikmat nang Allah beri lawan kita. Jadi jangan maurusi ampun urang. Napanya haja lah, jangan diurusi ampun urang. Dan tanda kita ini dengki di hati kita, kita katuju maurusi urang, itu dengki tu kita. Bila kita ni kada tahu-tahu ha, apalagi kada tahu habar kisahnya, kada urusan kita lawan urang itu. Tapi bagi urang nang dengki ni, Pak ai, napanya haja habar urang tahu tarus inya. Tu urang tu bisi penyakit hati tu. Uma jar urang tahunya ngintu. Ih, tahu pada aku lagi, jar sidin. Padahal aku ampunnya, inya tahu lagi. Saking maurusinya wan urang. Nah, jadi ingatakanlah, nang katuju maurusi, sabujurnya musuh dirimu nang katuju maurusi urang tu kada urang lain, dirimu saurang musuhmu. Sifat nang kada baik di hatimu itulah musuhmu. Nah, itulah sampai ka mati, mati tabawa wan musuh tu. Bamusuhan tarus. Kada urang lain musuh kita mun kita bisi sifat dengki. Ya, dengki itulah musuh yang menyakiti diri kita. Nah, itu. Jadi ingat, di saat kita ada perasaan kada nyaman lawan urang, di saat urang mendapat nikmat, katakan lawan diri kita, jar Syekh Umar bin Ahmad Baraja, bahwa nang rugi kita, kada urang lain tadi. Urang sudah dapat nikmat, kita kada nyaman, kita rugi. Nang rugi kita jua. Kenapa kita rugi memikirkan? Nang kedua, ingat, si fulan yang dapat nikmat tadi, si fulan yang diberi Allah keistimewaan tadi, si fulan yang diberi Allah lebih daripada kita tadi, itu semuanya kehendak Allah, bukan kehendak kita, bukan kehendak inya. Dan ingat, di saat kita kada ridha dengan apa nang didapatnya, pada hakikatnya seolah-olah kita kada ridha dengan qada dan qadarnya Allah. Ini jauh lebih berbahaya. Jadi kita ingat, oh, si fulan itu kaya itu, Allah nentukan, mapa aku maurusi, mana bamusuhan lawan Allah Ta'ala kah? Lalu kita sadar, lalu kita kada hakun, biarkan inya dapat ini itu. Di dunia ini, Pak ai, kadada bergerak kecuali atas izin dan kehendak Allah. Kadada yang ditakdirkan kada terjadi. Wa kana Allahu amran maf'ula. Allah nang menentukan keadaan ni, Pak ai, kada kita. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah nang menentukan segala sesuatu. Si fulan dapat nikmat, si fulan ini, semuanya Allah. Mun kita kada ridha, berarti kita kada ridha dengan ketentuan Allah. Allah. Ingat, di saat kita kada nyaman dengan nikmat yang Allah berikan lawan saudara kita, pada hakikatnya kita kada nyaman dengan takdir dan qada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling berbahaya, kita akan bermusuhan lawan Allah. Nah, bahayalah. Ini jar Said Umar bin Ahmad Baraja. Jadi dua ini tanamkan pian. Rugi banar kita. Pertama kita bermusuhan wan Allah, yang kedua kita mendengki wan urang tu kada bermusuhan wan inya pada hakikatnya, bermusuhan lawan menentukan takdir inya. Kenapa? Karena dengki tadi seolah-olah kita kada menerima ketentuan Allah akan si fulan. Kita inilah kada menerima takdir yang Allah berikan gasan kita aja tu sudah dosa besar. Apalagi urang lain, apa urusanmu lawan urang lain? Kan gitu. Si fulan Allah beri dia terkenal. Si fulan Allah beri inya viral. Si fulan Allah beri inya dicintai orang. Kita kada nyaman lawan orang-orang yang semacam ini. Pada hakikatnya kita kada nyaman lawan takdirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apapun orang, jangan mengurusi orang. Jangan mengurusi orang. Nang bagus itu padahal lagi kalau orang muslim nang bujur-bujur mukmin didoakan. Ada kita melihat orang nang saprofesi lawan kita, kita doakan mudah-mudahan inya baik, istiqomah, lebih baik daripada kita. Nah, itu orang. Nah, jadi hati-hati dengan dengki. Karena dengki ini baik, kada boleh masuk surga orang nang ada dengki di hatinya. Ujar siapa? Ujar Rasulullah. Bukan ujar ulun. Nah, nang tahunya itu pian. Kita seberataan tahu isi hati kita. Cuman Rasul memberitahu nang ngaran dengki itu kayak itu bentuknya. Perasaan kada nyaman. Itu akan datang, Pak, kepada siapapun. Nah, makanya dibanyaki istighfar dan diingat nang dua tadi, tanamkan di hati kita. Di saat kita dengki, kita rugi diri kita seorang, dan yang paling berbahaya kita akan bermusuhan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menentukan akan nikmat itu. Nah, jadi jangan sekali-kali dengki. Tapi ada dua yang kita dibolehkan dengki. Dengki di sini apa? La hasada illa fisnataini. Nah, artinya tiada hasad dengki melainkan pada dua perkara. Ujar ulama, yang dimaksud dengan dengki di sini adalah ghibtah. Ghibtah itu apa, Pak? Kalau dengki itu, Pak, kita tuh si fulan umpamanya dapat nikmat. Nang ada di hati kita ini, kita kada nyaman, bahuman nikmat tuh kada usah inya nih dapat. Nah, itu ngaran itu dengki. Kalau ghibtah, nih nang maksud hadis ini adalah ghibtah, bukan dengki hasad yang di sini, bukan dengki yang gitu. Ghibtah itu, Pak, si fulan dapat nikmat. Kita tuh handak jua kaya inya, tapi kita kada mendoakan kada baik wan inya. Kita sanang haja inya dapat nikmat, tapi kita handak jua kaya inya. Nah, itu ngarannya ghibtah. Ghibtah itu kada dilarang dalam agama. Si fulan umpamanya alim. Kita ghibtah. Ghibtah tuh kita handak jua alim wan inya, tapi kita sanang inya tuh alim. Nang kada boleh itu dengki. Dengki itu apa? Bahuman inya tuh kada usah alim. Nah, itu. Atau si fulan kaya. Bahuman inya tuh kada usah kaya. Aku haja nang kaya. Nah, kalau ghibtah tuh kada, ghibtah tuh kada. Si fulan alhamdulillah inya alim, mudahan aku jua alim kaya inya. Si fulan ini abid, ahli ibadah, mudahan aku jua kaya inya. Handak behiri banar aku wan inya, tapi di dalam hati kita kadada kita benci wan inya nih. Nah, itu disuruh di dalam Nabi di dalam dua perkara. Yang pertama apa? Adalah pada dua perkara, seorang yang dikaruniakan Allah hikmah, ilmu pengetahuan. Nya baisi ilmu, lalu ia mengadili manusia dengannya serta mengajarkannya kepada orang lain pada waktu siang dan malam. Nah, jadi inya dengan ilmu tadi, dia tunaikan hak-hak manusia. Artinya dia mengajari orang, mendidik orang. Siang malam gawian ini maajar aja, siang malam aja mendidik orang supaya jangan orang ini bodoh ilmu agama. Nah, kita boleh ghibtah. Ah, jar aku bahiri banar, jakanya kawa aku pang kaya inya tuh. Tapi kita kadada mendoakan nang kada baik, malahan kita membantu lawan inya. Tapi di hati kita bahiri handak jua kaya inya tuh sebenarnya. Nah, itu kada apa-apa, boleh dalam agama. Malahan jangan lagi, malahan dilarang lagi kita kada ghibtah. Wah, jar urang itu siang malam maajar, kok udah sanggup. Kawa kok. Badahulu mendengar. Nah, itu gairah dalam agama, selama semangat dalam agama lamah banar kita. Nah, itu harus ditingkatkan yang semacam itu. Kemudian nang kedua, orang nang boleh kita ghibtah. Ghibtah itu dengki, tapi kita kada dengki yang dibenarkan dalam agama. Adalah seorang lain yang dikaruniakan Allah harta kekayaan, lalu ia membelanjakannya pada waktu siang dan malam. Baisi harta, Pak. Dibelanjakannya siang dan malam, lain babelanja ka mall, lain siang malam di Shopee. Shopee itu 24 jam buka. Siang malam jangan itu behiri banar nya tu. Siang malam maanu di Shopee terus. 24 jam Shopee terus kok. Siang malam apa aja, siang malam babelanja. Pasar 24, anu, siang aja. Yang dimaksud dibelanjakannya siang dan malam ini adalah dia sedekahkan. Siang malam bersedekah aja gawian. Membantu agama, membantu orang menuntut ilmu. Siang malam. Siang kita bisa besar, malam tuh kayak apa kita membelanjakan? Ya siang malam nih kita memberi makani orang, membantu orang menuntut ilmu, membiayai. Nah itu siang malam. Jadi artinya apa? Ini sebenarnya ibarat aja dari Nabi. Bukan artian dalam harus malam tuh ada kada. Artinya inya ini bekerja siang dan malam nang dicarinya hartanya. Itu kada ada lain dia gunakan hanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Siang malam dia sebisa mungkin menggunakan hartanya itu di jalan Allah pada pagi hari dan malam hari. Nah, itu. Coba, makna hasad di sini bukanlah dengki. Nah, itu kan lain dengki dalam hadis ini. Tetapi iri hati, yaitu menginginkan sesuatu yang ada pada orang lain untuk diri sendiri. Ia adalah suatu sifat yang terpuji. Jadi handak aja, cuman kada mendoakan nang kada bagus, kada. Handak aja kayak orang, cuman tetap mendoakan nang baik-baik. Nah, itu. Jadi itu, jadi bila ada orang lah baisi harta, tapi hartanya itu gawiannya basadakah aja siang malam. Nah, itu patut dihiri. Dihiri itu jakanya kawa seorang kayak itu jua. Artinya mun ada orang sugih bakhil, kada parlu dihiri. Haram hukumnya. Jadi kita tuh bila ada orang, wah, masya Allah banyak hartanya, lihat deh sedekahnya kayak apa. Kalau sedekahnya, infaknya dalam agama ini, sedekahnya memberi makan orang parai, kada perlu. Apalagi sampai syuh. Syuh tuh apa? Inya wan dirinya aja pemalar. Itu kada perlu dihiri gitu. Orang bakhil itu, pai, bakhil itu pamalar lawan orang lain. Inya wan dirinya kada, liurnya nyaman. Lawan orang lain kada, nya wan orang lain kada memberi. Itu aja kada perlu dihiri. Walau hartanya banyak, banyak hartanya. Tapi inya wan orang lain kada suah berbagi. Paling Ramadan, Ramadan berbagi. Ngintu gin nang dibagi ampun urang jua, bonus-bonus daripada perusahaan nang saurang menjualkan barang, bonus dibagi, kada ampun saurang jua. Itu kada perlu dihiri itu. Nang kita hiri ini orang itu nah siang malam urusan infak aja atau beri makan orang. Nah, itu. Nah, itu bakhil, Pak. Kada perlu dihiri, apalagi syuh. Syuh tu makinnya jangan dihiri. Syuh tu, Pak, inya kalau bakhil wan urang pamalar, inya liurnya nyaman. Inya saurang sakit liur. Bah, mun dilihat penampilan, motor, rumah, wuh, hari-hari nyembelih kambing aja. Ini makan kambing kada bisa. Kada suah. Kaya apa handak diirii? Tapi ulun kada nyambat nang kada bisa makan kambing pamalar pang lah, jangan salah paham. Artinya, saking kada suahnya akhirnya kada bisa. Kapamalaran hidup. Itu kada perlu diirii nang soh itu. Nukar iwak tu milih nang mati-mati, nang parut-parutnya pacah, itu tukar. Aduh, ujar tukang iwak, "Ini aku." "Ada jua nang ini aku haja nukari." Jar tukang iwak, "Ini aku, marah aku, gasanku haja di rumah." Kan biasanya anu ini kan, artinya badagang badahulu kan, bagi penjual iwak tu kan badagang dahulu. Kada. Punya jurang nang paling murah aku nukarnya. La ilaha illallah. Yang itu tuh jar, jar tukang iwak, "Nih, baung, sakali-kali baung." "Kada," jar, "aku puyau haja. Nyaman puyau pada baung." Kada ada sejarah nyaman puyau pada baung. Kapamalaran. Nah, ini nih kada perlu dihirii lah. Jadi rugi kita bahiri. Tatawa itu tuh pelajaran aja buat kita. Jadi jangan sampai kayak gitu lah. Apalagi mun sampai mun puyau nyaman pada baung, itu masih laku puyau nyaman pada kambing gitu. Orang ngalih lagi itu, aneh lagi itu. Nah, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan lah. Jadi yang pada utama, pada intinya tuntut ilmu, dan kita harus bahiri dengan orang yang mempunyai ilmu, yang dengan ilmu tadi dia mengamalkan dan mengajarkan. Jadi orang jua bila beilmu tu kada diamalkannya, kada perlu di apa jurang, kada perlu dihiri jua, alim luar biasa, kada suah mengamalkan. Alim luar biasa, kada suah diajarkan, kada perlu dihiri jua. Jadi nang dihiri itu bila inya bailmu, diajarkan dan diamalkan, bila inya baharta, disedekahkan, digunakannya di jalan Allah. Nah, itu baru dihiri. Bila inya alim, kada mengamalkan, kada perlu dihiri, malahan itu bencana buat dirinya. Atau baharta, tapi kada disedekahkan, bakhil, kada perlu dihiri. Nah, itu. Mudah-mudahan ada manfaat apa yang kita baca. Nah, sedikit nih, tahlil dan doa haul. بنية القبول حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.